Samuel Larwa as usual ngati mwadzuro afuna igepo ndemanga. Yes, comrade. Good morning, everyone. Mwaswera bwanji kapena mwasuka bwanji. Comrades, ndikuyamba ndikuseka ngati mene ndayambira zuro. Speech ya president mwaimva tu. I predicted this speech ayankhula chani kuti ndo Malawi chakwera. I said this. What is he going to tell us? Every day this man is ever on television. Is ever on the move. Amangoenda. Is a person very unpredictable. Is a person, is an irritating, arrogant. This man. Achakwera nakuna zone Achakwera. On serious note, he does not deserve to continue leading us as a country with these crises that we're facing or we're getting through. Ndokanika. What is there in the speech? What we're expecting most of us, Timagamuna, one, he's going to say that Sazaima 2025. Pazisango. Therefore, Chipanja MCP chipitaso conversion. 2. Timagaza tiva kuti apa cabinet lishafu. Chifukwa watu amalawi ambiri wenti kona mu cabinet ya Chakwera uje mu boma la Chakwera. Ma ministers ake sakugwira ntchito to try to help him solve out or sort out these challenges that we're facing in the country. Koma instead, anthu amene timati mina achosama mu cabinet yo waika mu committee yokafuna mafuta kapena committee yoti ione mavuto aku Malawi kuti how best we can sort out zimene zikutivuta on our daily basis. Sana panga zimene zozo. So Mr. Chakwera, I will not call him doctor today. He's Mr. Chakwera. Mr. Chakwera has got very poor judgment and decision making. Very, very poor. Chakwera sivena mapanga nthawi zina akamali Dr. Lazarus Chakwera pena mangoti kodi doctor wake unachoka pati. Akanapanga speech yoti amalawi tikhale ngati timbe and he's saying things that is umangoti pesa mtima basi. We can't keep for speech sisi zanalija kumadikira speech yake ngati imene ayankhula lero acha ayankhula zulo usiku Chakwera. It's quite deplorable. It's quite insane. Kwa kuchoka kwa president kumayankhula zinthu zimene zichi. Amalawi anzanga, sit down Malawians. Mafuta amene tikuma nawo. They don't need that type of speech. It's a hopeless speech. It's a blank speech. Irritating speech. Useless speech. Achakwera kuyankhula kungotasa nthawi zona kumadikira kumakamba zimene zichi. How can you make a deal, government to government deal, when you know that it will take time? Komanso 2, we don't export anything. We don't have anything on our export table. Tilibe zinthu zomwe tikhoza kumakapanga deal ndi maiko ena kuti atipase mafuta. In return tapasa chani. We do import. Timachita import chimanga, timapanga import from Ukraine. Fertilizer, timapanga import from Ukraine. Kumene kuli nkhondo. If we have got nothing, what are we going to take to another government to come up with a deal kuti atipase mafuta? And how long is that deal going to take? Ndivutomenti ino panopa. Because mafuta akusowa panopa nuku kama yonchi. Magamoto ali mafin station mafuta kulibi. What deal is he going to make? Ma mineral resources atu kumalawi kuno, ma Chinese aungotenga miyala yodula kumapitisa maiko akunja. Instead of miyala jerikana kandi control measures. We should have a control system yomwe tizipanga try to check and look at our mineral resources. Koda kwenda bwanji. Komanso tuone kodi ndi miyala yantundu wanji yodula. Or else tuone what can we export? Kumaiko amene tufa tizigula petrol huko. Kamene tizigula mafuta. What are we going to export? Tilibe all the ministers omwe kuzapanga zimene zizi samalandira funding. 10 months some good ministers amene kupanga zimene zizi kulibe funding. Anthu amangokhala sakugwira ntchito. Then how are you going to make a government to government deal when our government is lacking funding in the key major ministries or departments? Omwe kuzamapanga zuti atithandizeko tipeze zinthu zomwe tikamapanga export. You talk of Ministry of Mines, no funding. Ministry of Agriculture, no funding. Zambiri, my minister also bayako, my departments, aboma. Even my departments over kuzoteteza, my mineral resources out could be funding. Ministry of Forest and Energy, mining, sand and drama, zota zigurashito office. So the country is at standstill. And the president is speaking as maybe bomba lugenda bwini. This man is quite irritating. Achakwera do pesa mtiba kwa bili.
boma lukanga ngati kuti au kama ngati kuti kuma ministers zili bwino kuma departments zili bwino, but things are not like that. Most of the key departments omwe akhoza kutithandiza kuti mwina tipeze mafuta nsanga kulibe funding, funding ione ku state house komwe iyeyo president wathu amangoenda amene akuyendera ngati munthu osakambewa kumangoyendera akalimbe akakumbembewa munda wa uje basi. That's what he's doing. Homeless Malawians, this is a serious thing. We should not smile at Chakwera. Tisamamsekerere Chakwera ai. Ndosekera Chakwera inadusa. Let's focus on elections. Tentikale mbese munyinji watu wa Malawi. This man must go out. We should remove this man completely. Zwena unena usizingai ende mpangono pomwe. And maybe speech ya Chakwera jamafuna goti oresa uti mkamwa mwao muli golide. Koma golide amene yoyo ali mkamwa mwao Malawi munonso golide alimo. Agarakhala nzeru bwezi nawonso golide bwezi muno tu kumba golide kumapanga mano wa golide. Ena afe amene tibeso mano mkamwa tizivala ko golide. Koma tizigula modula. That's it. So comrades Malawians, how can Chakwera anamchosa Gwengwe kubweresa uku kuchoka finance kubweresa ku trade ndikuikapo Chathula Banda ndi Sosted Gwengwe leloli are in a committee ya president yomwe yufuna ionepo pankhani za mafuta. Well, Malawians, we're waiting for cabinet reshuffle. Kuti anthu ena achokemo mu cabinet or even the entire cabinet palibe chene kupanga mmene ndakambira palibe chene chikupangika. So comrades Malawians, this speech of the president for the first time and last time Chakwera speech minute has been the worst speech, a most blank speech. Mulibe chilipo mu speech ya Chakwera mulibe leto chimene ngati ichi cha Chakwera cha zero. Nothing that you can give hope to Malawians. The speech has only given Malawians a bigger headache. Mutu wa ukuwawa mutu. Kudikoda Chakwera. So goli koneka. Ulendo wa Canada ujasi koneka. Watela pamenepo pa speech imene hii. Omumwa Chakwera mulichabe imfa. Mulibe chanzeru. Chili chose pena kaba Chakwera ndicho kufa sichingagwire ndi ntchito omwe. And this is bad when you look at our taxpayers' money. Tukoma misongo tu. Kuta Chakwera ziyankhula chonje zopusazo. We can't be wasting our taxes. Kumampasa Chakwera ndalama the way he's taking this country. The way he's leading this country. This is quite sizofuna sokuchakwera asitandira salary ya. This man is a failure. Total failure. Mulibile tu kuti kapena mulizeru za mtundu wanje, I don't know. Even mwina Bible sana phunzire lonse hai. Mutu wawo sumaphunzira china chili. Palibe chiphunziro chomwe ungatengeko kwa Chakwera. Olo ulaliki wawo ndikuona ngati sunathandiza Malawi ambiri. Mwina that's why ambiri kuma church kwawo kukapemphera ndamphawi mpaka leloli. The man is completely blank with that speech. I challenge him. Even in kupanga speech yabwino, kumulembera speech yabwino. Ndi mmene mavuto alili panopa. Au kamba zinthu zomwe sizigwizana ndi mavuto amene tikuma nawo panopa ku Malawi. Au kamba zinthu zomwe far away from people's expectations. It's quite sad and pathetic, Malawians. Akutidelera kwambiri Chakwera, akutitenga Malawi ngati opusa. This speech yomwe imene chazona mavuto tikuma nawo angamaya nkwecho chijanga ngati mwana oti sanapite ku school. Olo mwana wakunkaka akhoza kuyankhula bwino usali imene Chakwera yankhula pene pacha. That speech imene apereka zo Chakwera ku MCP kumuuzane ngati mukusapota ena amene masala Chakwera ku MCP nonse ndi zisiru. Si speech yomwe kuti munthu ngauza Malawi hai. Chakwera makanga ngati mboma mwake mulibe anthu ophunzira. Mboma leche kwa mwana ndophunzira kapena ndophunzira safuna kumthandiza anamtulukira kuti mwina ndi wa mwana otamene. That speech was useless. You can't address the nation like that. Kukamba even nkhope kuchakuoneka kuti uyo waboza uyu. Nkhope yache kwa kuchakuoneka kuti munthu uzero alibe. Mukati muone bwino nkhope yake ichi. I'm really sorry to say this. Chakwera koza kusa pambali. Tiyankhula kale pambali, but this man is useless. Comrades, disregard that speech. Zose yalina Chakwera sada nenepo china chicho cha zero. Forget about him. Tetiko mtosamu kalembeseni munjini wanu uyu achoke uyu 2025 akutitaisa nthawi kwa basi. Zikoman good morning. Share. Malawian cameras. Right.